Mira, hay un lugar en Gurabo que usted tiene que venir sí o sí. Se llama La Fogata, anótelo. Está al lado del lago Carraízo, cocinan bueno, tienen música en vivo y la decoración es mágica, espectacular. Mire para allá, le voy a enseñar un par de clips. Anótalo, La Fogata en Gurabo y no deje de venir, se lo va a disfrutar. De mi puente yo no me muevo, no, yo no me muevo, de ese paraíso yo no me muevo, no, yo no me muevo.